kardom. Ilitum non malom thekponlonglo je kali keklang, mate kali karplung. Ekdom rong isi thor baksi alanglitum penang-so banghini aphan kiplungpon, langroi parai, anthon dunkok an rong nini arat thor paksi pu. Hadak kipupo. Lapen dak barong ni arat aphan nangtum non dak pen le dam kita mo kene akisung. Yung e latum aphan palangno dak aphi dan nangpi chekangri. Lalo, lalo. Larun suno. Damoi. Hanuk nei ho lake. Damoi. Ingda hekda. Lasi dambomlo kadokave ta. Aphrang mena dilong ave ta lasi dambomlo. Nang monit atum ok chodet ahut nang diya ma? Da, damoi lapu pen. Damoi. Da. Da. Mung lapen neli korpi Homsira Teronpi alanglitum aphan hanglo, amat Homsira Teronpi abang aphan tumpon loksi ponlo. Nangke kali kardom. Nangke kali kardom apot, laso kali kardom aho jaton nangchepaklang nangji, pen ningve ke arnam pen hi-i chedan nang pusi pulo. Lapusi pupon pen amat ladak pen nepon chekse 2 kilometer, 3 kilometer bak do, ja Disama parai an ponsi alangphan ketheng kechok kevung, alek ta rup alek ta vungpet pondetlo, rup ajangsai ta vungpet pondetlo. La-an kachesong ahut abang ke netum athek un-edetlo, seta hem netum clear bison chipi thupo, netum chokchedetlo pu pen alangtum nangchoningri pensi neli sitame, lapu-an pusitame neli ning aklong pen alanglitum aphan ning ingsamjin pensi alangtum aphan maplo, pen alangtum chidiya, mate alangtum map kechohang ateng pen neli ahin pen ta kroidunlo, pen neli korpo atum, neli somar, neli korpo atum pen neli korpi atum an aphan seta neli chethan chibujaipo, kai ateng kai aman, haladak kachido damthuji, ason thakthak kechoklem chodam damthuji, ason thakthak kachirap chito, mo monit ke thithe pin un-e, mo kethi, mo kejang, mo keso, mo ke-un-e ta aphrang ateng kachirap chito thuji aphan pusi alangtum aphan ta neli ahin pen choningridun thulo. Lalo lapen ke non aphi tha bang bang thuge ako lam klar chipililo. Isi alam ala soal ni ma. Jiten Sinha pen Hamsa Teronpi atum ha kali kardom pusi udelo. Eta so bang ko so kopune kopune amat, isi alam ke osomar atum ason ni delo tame kali kardom kali. Lasi, laso kardom kali ajoine pen netum sitame, alanglitum la Jiten Sinha lapen Hamsa Teronpi sitame netum along non, puthot netum assignment second hand share along kachevangthi pas statement netum rat pen sitame netum kroilo ma netum kangba hoi pen sitame netum pula sen. Mo aphi, jate mane alam ta, bawa ta. Kitin ta. Lahelo ilitum alongri along ke kaita lapuson atomon langno kiki chutun ede. Ilitum alam chini pameme pen lapen alam itum arjudun pameme pen kitindun tap, ketongdun tap jo. Lapu-ansi ilitum abangke chipri phun titi. Habang nangkethan alam le, hala nangthanlo dei jo, hala dak ke jo dei, son kenep loklo. Ahok ketindunlo. Lapen bang ha tovar komatne damput atum le, ajambrong thepo he lapu chevek lun atum aphan pusitame osomar kanghulo dei. Hala daksi do, oi, lata ketindunlo. Aro komatlo ne, bang kopine arnam kardom pusitame, komatne abang pu jongsi aning keso mate amek kelang kachekeng dunde pen, lake kali kardom mate monit ok kecholo dei, kalang tahai pu. Lason pen ilitum kitindun ta. Kitindun ta, kitindun pru pen ilitum rong isi hijan pusitame, chedam i-e, chevang i-e, chingki i-e, chethan i-e pu ilitum meme henono kachipu lapen kachechok kachetheng. Lapen ahut pen ahut ke apran pusitame che-endet lapuson do, la kitin tap pen. Lasi ilitum hin hin alam chini pame pen, hin hin lapu kopi alam lo ma itum emek hini pen theklong lor. Ahokpetlo dei labangso alam ke pu la-an ilitum rong asor pen pusitame ilitum ajar pitame klemdun me. Kali putin atum rong asor chepari dengde ra police arideng hordai damkok bang police atum amethang asai cheklempo lapen ahokpet akangsai kosonsi kipine ma alanglitum ritar le pen klemponpo. Ilitum rong aso atum thurpak chot ke donmarli atum mo alam ahok he det ma kesung kephoji ke la rong asor atumsi kephoji. La inut banghini la arta ave osomar chong soi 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 atumsi kephoji. Nanglitum chethan damlipo kedamtang la Kakhilangso ason he ketin dun tap ketin dun pru. Non ke kesung kepho komat ili Karbi si kesung kephoji. Arnisi akali karplung pu sami tum thekponlonglo mati di. Laso alam ke kali. Kachobai pu. Non lamkrar si bitanglo, lapu pu lam chepangsam tanglo social media along pusitame. Nangtum sami thekdam longpo. Si lapuson itum ketin tap ketin pru bang nangne. Ilitum emethang Karbi hijan lake inong si chicho, emethang si inong kachejolo. Non ke ilitum Karbi hijan si kachepholo la, inong kachejo asonlo. By chance ilitum bang akhai konane adet aphan jongsi itum ketin tap pen ason kekoi kopine kesung si pholok pote kesung komatlo kesung leji ke. Ilitum Karbi akhai atum si kesung leji. Lasi lapuson alam bang ilitum abijat alam na ilitum munthi pame pen arju pame pen si ilitum kam klempon nangji. Labang nangkethan chot mate itum non ne kejui dam pen bang komatne jirpi jirpo kachethan chot alam ke ilitum arjudedet lapu patededet nangji. Itum ining alo chebi bera ahok tin dunde ra ilitum haladak kachethan long masi labangso alam ke pajut tekangkok nangpo. Nang ilitum si kesungji kali pulote. Arnisi pu sami thekponlonglo mati di ilitum langroi parai pakap krak an karplung dun. Anke hadak ketheng kechok pu sami dolo pu alangtum chethanponlo je. Lasi police aphan sami alanglitum case pidamlo pu. Non ke alanglitum chepangsampo pulo. Lapu amethang atum aporial pu sami pupu chepangsam joilo pusi social media athengno along pu sami alanglitum lamklar chepiponlo. Karbi hijan ke chidiya undet tahai. Sitame bang akhai aso aphan jongsi itum lapuson mo kopai kelangno arni ason eketang lok ma donmarli atum ilitum labangso kesung pen chepajok un-ede. Kedamtang apor ahut neli ladak Tamil Nadu along kevang chengcheng aningkan pusitame halabangso ahut neli phone ave. Kevang chengcheng lang hostel si kedo. Halaso ahut pusitame Karbi Anglong pusi hadak kachethan rinti konat tong neli jan chini un-edede. So, ningkan kep kepleng tanglo jo. Assamese arloso atum pen atum dorapet hostel along. Halaso ahut ta komatne aparokpi aphan hojal koplun kali kachordom monit ok kecho putin nilo haladak pusitame. Chetheng kechok apran karmodet. Konat apirthe ne sitame halabangso asopi atum hedi la neliphan nangpaklang, video nangpaklang asopi atum ke Karbi Anglong pusi amen ke-irpo. Sitame ko-an tong ahok ne labangso alam neli chinidunde, athe neli kaso phone ave, bang alongsi kelangdun chot. Sitame alanglitum haladak kachethan ke labangso apirthe mate aghotona kepho ke Karbi Anglong along pusi kepupo. Sitame chinidundelo he, arningkan do-olo mati di jo. Lapuson ilitum si inong doleji. Halaso ahut pusitame nelitum ke chechok chechok cholo. La Kakhilangso alam phodet pen labangso alam nangphophitlo miyong mate halabangso alam jong kepho aphrang miyong. Hostel along nelitum ke chechok cheche chu chiphuphe chocholo halaso ahut pusitame. Ilitum aphan nangkeputot nangkepusit la. Itum hostel dorapet atum pusitame Assam asorangse, Assamese akorjang atum ta do, Adivasi atum dorapet lo. Nangtum akhai ke ma nangtum amonit ke arleng ok chodet tangho, monit aphan ketheng kaita, chisik dingdang tangho. Kakabuji ajat ave tangho, nangtum ke inglong asor tangho, inglong angpong asor tangho. Jo lason, nangtum ke nangchoi nangpe chingthang anta abeng abeng tangho, jo lapu-an ta nangpu-et anlo halaso ahut pusitame. Neli inutvet aso le Karbipi de, halaso hostel along do aphi dam si bang ke bangthu. Ningkan isi aphi ane bang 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 dolo, anparke laso hostel along Karbipi atum. Halaso bang ne inutvet lang. Anparke nephan inut nangkasupport dun abangke, ne jirpi do, Boropi, alang ke Langhin ahem, alangli pulo. Laphan pura chot kopisi ale kedopo, lake thangta chini-un-e abangke ladak kam nangchongdat si kevang. Lake konatne apirthe, konatne adet, ajakar isi pusitame arong belek belek le pu hala abang nangpudun le. Aja noi, latum ajati ke lasonlo, pu sota ne nangpulo itum aphan. Chetherak meme sangmarli mate donmarli atum. Ilitum abang kamatha parsik ning labangso alam ke. Neli pusitame neli ning kangpiklo laso ahut kali. Latum ajat pote checharjuno dang ma didi methang ta he. Monit aphan respect pi thekthe tangho nangkipu-e. Choipe kachingthang ta abeng abeng tangho. Jo dopiklo ajat kri nangpu-etlo laso ta. Inglong atok pongtok do atum tangho seta nangkipu. Laso kamatha dam thekthe pulo ilitum. La ketindun tap labang alam karju ketindun tap pulo. Hala doi ke aphi kejusi abang ke ilitum alongsi akoi nangvangkhup titi. Lasi ilitum ajat alam no chinidun pame le ajat asai sami klem nang lapen rong arat atum monit atum hedi amethang arideng chuparideng nangne. Mo ining kepung ahut ke thengbop tahai. Thengbop ning samsi ining kepung ahut ke. Thengbop abang ajoi keji, pachi ayam apran ena abang ajoi ke ilitum sitame labangso ilitum mo aphi abang police atum nangkiri nangtarliplo pulote hedi kesung kephoi ke ilitum si kephoji. Komane hem abang apiso so dokok tahai, komane hem abang ke bang chepachor mirak tahai. Komane atum abang apo, apo pum ve sopinso tahai. Bang achinghon thektik, ahem asopo tahai. Tame lapuson akesung si kephodunlo pute alangli ta api apo atum abang ko-an ne aning duk doji. Lasi inut banghini atum kamatha thekthe ajoine kesung kepho ke angton phora plang titi ilitum. Lalo sangmarli atum mate donmarli atum labangso videos ke la-an le pangington pon ik nang, neli pusitame kethekpik abang kali. Tame ke, kachini an kethek an ke nanglitum aphan neli nangche-share mate nangchethanlo. Nanglitum pusitame neli asapso alam kaningje mate neli lam kethan pon kelet do kechokche do pute nangdiyapo pusi neli ning chethelo.